Of eh, bon bini, welcome na otro episode di Drunken Cast. Pues si no ta prome biaha ku ta wak, mi nomber ta Jason, si aki nan hunto ku Omar. Anto Drunken Cast ta e show unda nos ta papia di diferente tópikonan ku nos ta interesante na Aruba, inkluyendo e preguntanan di siman ku nos a hasi riba e Facebook page di Awe Mainta. Welcome, welcome un biaha mas. Hunto ku Jason, nos ta bai diskutí un tema basta pisá atrobe. Un tema ku mi ta kere ku a yega momento ku nos mester diskutí den nos komunidat. I mirando e reakshon ku ta tin riba e pregunta di siman di awe mainta, e ta un tema ku ta biba tòg den hopi den e komunidat. Dus mi ta kere awe Jason, e ta un tópiko basta pisá atrobe. Sí, e ta algo ku mi ta kere ku no di awo hende ta papia di dje, ta basta tempu ku hende ta papia di dje, pero tòg tin un stigma ku hende tin, no, pasobra e tabu, e ta un tabu ainda pa Aruba. Bo bo sa kiko ta e kos ku ma, bo a bisa den e siman aki ku nos a buska informashon, ta ku tin un misconception, un, Sí. un, nan no ta komprondé presis kiko ta, nan sa kiko ta, pero no, juist nan no sa presis kiko ta, anto tin un bruhamento si bo ke yam'é asina. Anto mi ta kere awe por ta nos por duna un tiki mas duidelijkheid riba esei. Anto um, kon bisa e lo yuda pa nos komprondé kiko e tema ta. E tema awe ta eutanasia. Um, Nee, mi ta kla pa bisa. Mi bisa nos papia na destaque esei, pero su menshona bera. No, no, e E tema tema. awe ta un tema kompliká. So, to, bo ta, bo ta papiando di pone final um, di bida di un persona. Pero um, Ta un tópiko ku mane ku nos por a lesa den e comments nan. Mi ta kere tòg dat Jason lo ta bon bo pasa riba algun di e comments nan, anto despues nos lo sigui elaborá riba dje. Korekto. Pasobra e pregunta mes ku siman pasá ta, bueno, su manera Omar a bisa e e tópiko ta di eutanisia. Pregunta ta si abo ta haña ku a yega tempu na pa introdusí eutanisia na Aruba. Anto hopi hende ta de nos haña basta komentario bay aki anto hopi ta bisa ku eigenlijk si, mayoria ta bisa si, bo tin esun ku ta bisa no paso e parti religion ta hunga semper ta hunga ròl Un den ròl grandi si. Pero en general mayoria hende ta bisa si anto ya ne ke abo mester pensa di. Ami ta ke ami ta ami ta di akuerdo pero ku kondishonnan anto esei mi ta kere ku ta unda ku Como ta bisa e ta bira un grijs gebied e ora, no? E ta bira un, Sí. un punto di discusion. Paso, um, pa bo papia di eutanasia, bo tin cu papia riba e pasief y e actief. Mhm. Ok? Anto, nos por bai den hopi detalles di kiko ta pasivo, kiko ta activo, kiko ta doctor assistant, tur e, tur e detayenan nos por papia riba dje. Pero locual cu nos ta comprende di eutanasia ta ora cu un persona, of un dokter den e caso aki, Tuma un akto ku ta pone final di bida di un persona. Anto hopi biaha den commentsnan tambe bo ta ripará nan ta bisa ku na hospital e ta pasa kaba. No eutanasia. Sí, e ta manera skon, pasa skondí pero sí e ta pasa. No, no, Pero pasobra atrobe e ta pasa eutanasia no ta pasa. Pero awor manera awor bo ka menshoná bo tin eutanasia pasivo, bo tin agresivo òf aktivo. Anto bo tin eigenlijk un nan nan eigenlijk ta separá kual ta nan ta suicida asistí. Esei ta eigenlijk un otro esei ta anto por bai un poko ta riba esei ta manera pasivo dus bo riba pasivo promé. Dus eutanasia pasivo ta mas ora ta E ta mas un cerca di morto natural, dus ora nan ta laga bo muri, dokter ta laga bo muri, sea bo ta na bo ta bo ta den un status ku bo no ta bay den un estado ku bo no ta bay Mehora bo no ta mas. mehora mas, bo bida ta Sí. of bo ta na mashin, bo Sí. rèmper bo ta na mashin pa biba, anto si nan ta kita e plòk eseinan, esei ta konsidera komo un un eutanasia pasivo. Aktivo ta ora ku nan ta bo ta wòrdu inyektá ku algu pa termina bo bida. Of nan ta duna bo un cocktail bebe tambe. E cocktail bebe, esei ta esun ku mi ku ta bai di suicidio asisti. Pasobra esei e dokter ta duna bo algo pa bo mes bebe pa bo mata bo mes. Si, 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 si. Pero p'esei no, ke men e terminologianan ta hopi breed i e terminologianan ta hopi diskutí. Tin hopi diskushon. Anto lokual ku ta pasa na hospital, bo no ta bai haya un dokter of ban pone asina ku no sa ku ta etica ke kone bo no ta haya un dokter ku ta bai dal un hende un hangover express pa pone final na su bida. No, sa sa ta un Sa ta un crimen. Un crimen, un misdaad, si korekto. Dus esey mi no ta kere cu ta pasa. Ban por asina mi no kier kere cu na Aruba nos lo tin nos ta n'e momento ey of n'e punto ey. Pero locual cu si por pasa ta mirando e pashent su su condicion, anto nan ta bisa bo sa kico aparte di e diamorfina of e morfina cu nan ta wordo duna, locual cu Aruba conoce of locual cu mayoria hende conoce, mas cu esey nan no ta bay haci. Dus kico nan ta haci? Nan ta purba dun'é un calidad di bida, si bo ke yam'é asina, p'e no tin doló, p'e no sufri e ultimo momentonan, pero por ehempel awe bida of cuminda of whatever ke ta ya esei nan ta bai limit'é te ora cu e curpa bisa ke no. So e morfina ta yuda mas Angel pa e doló, toch? E morfina ta pa e doló. Anto esei, esei Mi sigur tin caso asina ke esei mes si bo ta sufriendo di un enfermedad ku bo tin hopi doló, morfina ta bai yega te un cierto punto ke ta bai yuda mas un Anto poco. esei mi ker a bini riba e tema na Hulanda. Mane nos sa ku Hulanda ta un pais hopi liberal den pensamento. Anto un di e prome, si no ta e prome pais pa introduci eutanasia. Anto na 2001 tatin un dokter Cox. Anto e dokter ta ta trata un persona di no, segun mi no ta na Hulanda, dokter Cox ta ta na Inglatera. Anto den e caso aki nan e ta ta trata un pashent, anto e dia morfina e pashent su malesa no ta ta pane absorbe e morfina. Dus na 50 miligram ku ta redelijk halto of halto e no e no ta ta yud'é ku doló. Dus e señora ta ta grita enormemente pasobra e doló di su kurpa ta ta intolerabel. E dòkter no no por e ta ta trata e señora pa diestres aña kaba. Anto e ta yegando na final pero e no sa kon pa yuda e señora bo sa aliviá su doló. El a his'é te na shen miligram di diamorfina. Pero atrobe. Ta hopi alto caba no. En principio mi ta kere cu el a dun'é shen miligram den e sentido cu esaki lo lo pero dor cu e señora su curpa no ta ta absorba e morfina e señora ta ta grita constantemente. Famia stop di bay bishita e señora pasobra nan no ta por a deal cu. Sí, eso ta un stress ta crea Sí, riba bo. e no por a deal cu e situacion cu nan ser keri ta grita di dolor constantemente. Dus e dokter kinanan den su desesperacion, si bo ke yam'e asina, of den su afan pa yuda e señora, a duna e señora un injection. Anto e e E señora a fayece dor di e injection, el a para su corazon, kisa ta ta potassium chloride, pika sa ta ta ta. E señora a fayece, e famia a lanta un caso contra e dokter, paso ken a duna bo e permiso of e derecho di tuma un decision asina. Anto e dokter a wordo condena pa manslaughter den cos den e caso aki, pero e no a bay prison. Pasobra e bord medico ora cu nan a bay haci nan nan onderzoek cu tur eseinan, nan a puntra cuatro diferente specialista kico nan lo a haci den e situacion. Dos no por a duna contesta, e ta asina pisa pa nan cu nan no por a duna contesta y dos lo a bisa cu nan lo haci mas mescos pero mas lihe pa evita e señora pa Sí, pa e señora sufri. sufri, ta sufri, bezig sufri. Anto esey ta e esencia di eutanasia. Eutanasia Su pensamentu, e palabra eutanasia ta, manera na ingles nan ta bisa good death. E ta, e esencia ta. Morto cu dignidad. Dignidad, si. Ke men, kiko ta pasa? Bo ta purba di pa laga e pashent no sufri. Anto e idea ta e ora ei, ok, si e pashent tin un malesa crónico, no ta bai cura di esei of no tin cura p'e, anto bo ta bai yega na un situacion cu e ta bai sufri den un periodo, seis luna mayoria biaha nan ta bisa bo, anto e ora ta un choice cu por worde haci. Pero den e discusion aki, ken ta bay tuma e decision? Si e pashent mes no por tuma e decision, e nabestaandenan. Su marido ta e famia of e siguiente. E lijn pa pa tuma e decision. Pero bo ta imagina abo tin cu tuma un decision asina di un famia keri? E ta un peso hopi grandi. Si, pero ya, e ta e ta keda diferente, e ta un diferencia pa tur cada persona. Ne pa mi, mi no lo wak, si e persona ta sufri, no tin solucion p'e. E ta mas fácil pa djis lag'é muri paso. Sorry, nos tin un. Sí, mester a stop e telefono. Tópiko ta hopi hopi interesante. No, pero locual cu nos bai sa den caso kinanan, mi tata, ora cu e el a yega na su punto, e bai hospital, dokternan a bisa no tin caminda di pone cancer mas, no ta aconseha pa opera ni tuma ningun tratamento mas, ta basically bai cas, anto laga su dianan yega. Pero e bo ta bay sufri, bo ta bay sufri. Paso e por e por e dia por yega lihe, pero e por tarda luna tambe, por tarda te luna, e por tarda aña tambe. Dus en principio esey ta un pasivo eutanasia, pasobra e dokter a bisa nos como nos no por haci nada mas. Nos por bay pone riba tubo, whatever cu ta con cu nan por haciele, por alargue, pero alargue den sufrimento. Di ora bo tin situacion asina benen pa mi mester mi ta bale la pena mas. No, ate ora e como yu e ta bira yuda ken? Ken nos ta bezig ta yudando? Si nos ta yudando nos mes of nos ta yudando e pashent? Pasobra den e caso nan e e ya amor pa bo tata, mi mama su casa, mi ruman su tata, anto bo ta bisa manera bo no ke pa e fayece pero pa nos, pa nos gevoel, pa nos no perde. E mes no ta ta tei mas. Como de i e ta tin dolor, paso ni ke morfina e ta ta tin. Pero ey, bo ta bo ta pensando mas riba bo mes ku bo ta pensando riba e persona ku ta Riba sufri. pashent. Anto esei ta bira e e parti mas fastioso, pasobra hopi biaha nan ta bisa si e ta na mashin no sa saka e plug. E e no ta e no ta asina facil. Cifranan ta bisa cu ora cu un pashent ta na mashin, nan ta bisa e ta worde yuda cu e mashinnan pa e hala rosea, curason, tur esenan. Anto den 95% di caso cu nan pull the plug, nan ta bisa, e persona ta fayece. Pero den 5%. E persona por lanta bek. E ta keda bibu. I kos tin a yega pasa ku e persona por lanta bek. Awo e famia ta hoop pa e 5%. Anke ku e dòkternan ta bisa ah e chèns ku tur esenan ta hopi tiki, pero e famia ta keda ku e e e komo ta bisa e hoop ku. Si, pasobra ta bo ser kerí, no ta semper I i vooral anos vooral na Aruba ku nos ta hopi religioso si bo ke asina. Milager ta existi, dus bo ta hoop pa un milager. Pero, e ora bo tin ku bai wak e siguiente fase, ok, manda bo ta bisa Jason, e nan a saka plug, persona lanta, great, pero awor si el a keda den un estado vegetal. No, esei ta un otro Bo ta komprende? Anto e ora, ken, ken a yuda ken e ora ei? Pasobra. Por ejemplo, den mi caso mi ta hopi duidelijk cu mi mi ser querido, mi bisa kake cu mester pasa cu mi. No ta yun coro djis mi mester no kita plug, kasa kiko ta, no laga, pasobra bo laga mi sa of si mi ta of si mi keda bibo, anto den un manera cu mi no por mi ta bisa cu mi ta sirbi pa nada, gewoon Yari tampoco ta bale la pena. No, Pasobra bo ta bay gasto bo ta bay trece pa e famia. Y burden. Mas stress, burden, tampoco no ta No, leuk. esey ta mi punto tambe. Mi ta kere nos ta competi, comparti opinion y nana. Cu mi no kier ta un molester of un burden pa mi famia. Bo ta comprende? Ke mi paso, un ehempel, un bon amigo di mi, nos a bay school hunto. Marnier, fit, un persona hopi hopi keri den bario na Savaneta e no haya accident. Kiko a pasa ta ta tin un accident su dilanti, anto dor ku e ta ta sali for di Marnier e e ta programa pa bai yuda. El a bai baha for di su auto, un auto no a wak ku e ta para dal dal di patras anto porque e a mira asina un dokter pa colmo. Y di e dia ey mi brother ta den un estado vegetal. Anto, ta erg, ora cu esey ta pasa. Hopi erg. Anto kico ta pasa? E dokter no haya castigo, el a bay for di Aruba. Pero e si a keda full su bida den un estado vegetal. Tu bida el ora castiga naturalmente. Si, anto anto kico ta pasa? Mi ta sigur si un tempo lo mi a papia cu mi brother bisele, ey, den e situacion ki kico abo mes lo kier? El lo bisa mi precies kico e kier. Pues e tampoco no kier ta molester pa su famia. Awo, naturalmente, su famia no ta tom'é como molester, nan ta stim'é mata, bo sa, nan ta un hende, nan Sí, ta pero hopi atrobe keri. esei ta paso e famia ta sinti e pa nan ta pensando p'e of nan ta pensando pa nan mes? Paso con mane bo ta den un situacion asina ta e no ta e burden so bo ta creando pa bo famia, pero imagina pa bo mes. Sí. Ki momento esei ta bay ta? Con con e ta sinti. Con e ta sinti, bo sa cu Atrobe bo mi no sa den ta. ki estado su su salud mental ta, pero mi no kere ta bo. Ba tin hende ta fuerte mentalmente pa Sí. deal cu e con, eh. Sí. Pero. E no ta facil. Pero biniendo bek O riba. pone, mane pa un lugar mane Aruba ta hopi mas dificil cu. Sí, ta Paso, comunidad ora bo ta chikito. comunidad chikito, ora bo ta mane for Hulanda bo tin hopi caminda cu bo bay afo bo ta haña ayuda toch mas cu den ki estado bo ta, pero aki nan bo ta ki hiba bo den cas, bo na cas bo ta. E nan E nan bo ta bay kere te ora bo putri. Sí, te ora bo muri. Sí. Anto esey, esey, esey ta e, e, e. Como ta bisa manera e grijs gebied cu ta bin cu eutanasia, no? Pasobra Hulanda mes, Belgica, Canada, cu tin leynan available, nan ta hayando hopi dificultad awor keda, no? Pasobra in prome instante e ta ta e ta ta pa, como ta bisa, pa yuda, si bo ke yama asina, personanan cu tin, por ehempel, ALS, e multiple sclerosis, bo sa, malesanan cu ta cronico, cu no tin cura pa nan. Awor mi sa si bo ta corda un tempo ta tin un trend di ice bucket challenge. Ok. Esey a wordo dirigi of a wordo saca pa haya fondo pa Lou Gehrig disease. Cu ta un malesa teribel y na Aruba tambe tin personanan cune, e ta gewoon. Awor door di e E Ice Bucket Challenge ku ta tin riba social media, nan a haya fondo, ta kalkulá un tiki ménos ku doshen miyon ku nan a por a rekoudá, kual ta sona hopi, pero den e mundo di di siensia, di buska tur esenan e no ta muchu. Pero nan a logra haya sinku gene, genétika, DNA, ku ta tin como ta bisa cu tin relacion cu e Lou Gehrig disease. Awor nan no nan no a yega na e punto cu nan por bisa boso kico nos tin cur'é, pero nos tin remedi pa fren'é un poco, p'e bai mas en bes di coy mas agresivo e bai mas slow. Anto bo ta bisa ok, pero e ora tin si tin den futuro avancenan tecnologico pa cura cierto Cierto diseasenan, cierto malesanan, e no ta mucho prematuro pa bo bisa bo esaki cu ey, mi ke eutanasia paso mi no por mas. Bo ta comprende ke mi. Sí, pero ya, mane, algo den un caso asina ta mane, m'a bisa na awo nan awo ta sali den noticia cu nan haya un cura pa esey. Pero ora nan bisa esei den noticia hopi bes ainda mester bai den laboratorio tra test nan. Dus pa ora nan saca e dus cu e ta bira efectivo cu nan puso den practica, hopi ya ta lat caba. Sí, sí, sí. Pero ta bo bo tene na bida mas. Pero, pero ban bisa mane e e stem cell treatment ta ta existi hopi tempo. Sí, pero ya, esei ta. Pero Hende bai. Clandestinamente. Como de ke men na Alemania, por ehempel, ta tin hopi Si bo ke yama celebridadnan americano cu a bay na Alemania bay tuma e stamcel cu cu awendia ta mas comun no pero e tempo ey ta ta esunnan cu tin cen por a bay anto pruba algo bo sa pruba algo cu cu lo por yuda nan anto esey mi punto ta yega na e parti di eutanasia ta si nos duna tempo tempo manera nan ta bisa nos lo por yega na cierto Avancenan cu lo. Sí, mi ta kere pa for e parti medico semper e tecnologia ta bay yuda cu nos ta haya diferente cura cu den poco tempo ainda no saki noticia cu nan haya un tratamento cu por yuda hende cu cierto cancer di cancer di esteroids esun mi cargando akinan. Skelklier. Ku nan hay un tratamentu ku por yuda prevení, ku por kombatí esei mas 90 òf mas ku 90% efektivo. Sí, sí. Ya, ta un studio nobo resien. Resien, Meskos ku di hende muhénan ku kanser di matris tambe tin algu un studio ku ku nan ta yegando leu kuné. Sí, sí. Na aids tambe un tempu bo tin aids E ta bo ta death death sentence. sentence, pero awor aki bo ta Bo ta biba biba kuné. trankil kuné, bo ta Bo bo biba kuné. nan ta hasta HIV. tratamentu awor ku bo no por Sí. spread e mas manera Sí, antes. sí. Pero esei esei ta e punto Como ta bisa cu ta bay yega, of ta yega no, paisnan cu tin e ley di eutanasia ta pasando awokinan pasobra una ta e grens. E ta wòrdu poní pa malesanan króniko, òf esei ta e intenshon inisialmente, pero awor ku nan ta hayando hopi petishon pa hendenan ku problemanan mental. Awor, si bo ta sufri di depreshon, bo tin PTSD, bo tin whatever, bipolar disorder, whatever ke ta, anto ta problemanan identifiká ku ku bo tin. Bo ta e persona indiká pa pidi un Tuma un desishon, hasi desishon. asina. Anto esei ta bian, esei ta pasando awor keda na Bèlgika ku na Hulanda ku mi ke sa na Bèlgika e petishon, bo sa kòrda bo no ta asina fásil bo ta yega na dje tampoko no. No, no. Anto e petishon di mental health a pasa, a sobrepasá e petishon di esunnan ku ta bin for un malesa króniko. Pero e leinan no ta adaptá pa mental health. Pakiko? Pasobra ora ku na momento nan a ponele, nan a bisa no, e pashènt tin e derecho di pidi eutanasia. Pero awor si e pashènt no ta 100% apto den su kapasidat mental, e mag di pidi el? E lei ta bisa ku si, e mag. Pero e mag di haciele, por ehempel, tin un caso di 17 aña, mucho mujer di 17 aña, a wordo abusa sexualmente, anto e no por a deal cune, 17 aña. Anto el a yega na e punto cu el a pidi pa eutanasia y el a wordo acepta. Anto y ora bo ta bisa pero 17 aña e tin ful su futuro. Ful su futuro, pero ki trauma e mester pasa den dje? Un trauma hopi pisa, si. Pero mane, loke bo a menciona bang nei, un di e comments nan ta menciona cu ora di e pregunta di pa introduci eutanasia na Aruba, e ta bisa si cada persona tin su derecho si nan lo kier termina nan lucha contra e sufrimento. Anto tin un otro tambe un ku tambe ta menshoná ku ta eigenlijk mester un derecho humano. Sí. Meskos ku manera si awor papia ku mi kasá di esei, ta bisa manera si bo no tin bera bo no tin manera e derecho pa biba, manera asina, so bo no ta kis pa biba. Pero at least por lo menos bo tin e derecho pa mata bo mes. Sí. Si bo ta sufriendo di un malesa of un Sí. malestar di salud, un problema di depresion que sea, esei ta bo bisa un grey area ainda. Ahora, Paso- esei, esei, juist esei ta e problema, pasobra nan no a specifica tempo cu nan a traha e leynan, ken si, ken no. Pero e tempo nan traha e leynan, e estudio cu tin den mental health no ta asina No ta asina avansa avansa, cu sí. awo. Pues, Sí, anto, e esei, ta awo a ponese, el, e estudio ta existi, pero e no ta tuma mesun serio cu nan ta tuma e awo. Sí. Sí, sí, sí. Anto esei ta bira e, e parti, no por bisa fastioso, pero e, maar por bisa e grey area. Parte mas Pasobra- complicado. Sí, pasobra ora ken mag di hasi un peticion of ken mag of ken ta bay determina si ta sí of no. Awo na Hulanda ta mas avansa, bo ta haya klinieknan specialisa pa fin di bo bida, si bo ke mei asina. Na Bélgica, na Canadá mi sa ku tin, tin mas pais, no? Tin, tin, tin ma, pa, paisnan ku ta, Colombia mes. Colombia mes, ku ta mas serka di nos. Sí. Ta tin un kaso, e meneer tin un malesa, anto e ta un malesa di pulmon, pero di e malesa ei e no ta bai fayesé. Anto e lei na Colombia ta ta bisa ku e mester ta un malesa Crónico, Crónico. y fatal. Anto e guy que a bai, el a lanta un caso, el a bai contra pais Colombia, el a gana su caso pa haya e derecho di cu asistencia di su dokter pa pa haci eutanasia. Anto aki ta pasa, e ta prome caso, paki ta importante, pasobra ta prome caso na Colombia unda cu un pashent cu un malesa cu no ta fatal, cu cu no tin mani un fecha, si bo ke mi asina, pero su calidad di bida Of ta bai deteriora hopi. Y e ta bai sufri mas hopi mes. Pero ya ora el a toma e decision ey. Ma esey tambe ta un pasobra bo ta bai su bo ta bara e no ta bai mata bo, pero hende su bida ta bai sufri. Ki calidad di bida bo tin Ki calidad bo ta bai tin. Entonces ya mi ta kere e. Pa esei tambe perso e ta sma trobe tin su derecho pa bisa ku bo sabi no kere. Pasobra kuantu bia kasa e bisa ku nan dos hende ke mata su mes legal dos bon bisa nan ke mata nan mes legalmente anto nan ta bisa nan ta haña no si nan ke muri nan ta bai mata nan mes di un manera of otro. Anto esei ta un topiko tambe ku mi ta kere ku nos ta ku touch kuné e touch topiko di mental health i suisidio na Aruba. Topiko tabu. Ta hopi tabu. I, i, i tin motibonan, no? Tin motibonan pakiko e, e ta tabu. Pero na Aruba, bo no por yama e doctor as, assistant tampoco. E dokternan ta, como ta bisa na Aruba i mi ta kere den e sistema hulandes ku nan ta bin mayoria biaha, hasta esun latinoamericano, nan, nan no ta programa pa Nan nan no ta komprondé un persona ta pone fin na su bida. Nan trabou ta pa juist yuda e persona keda bibu. Di di tur manera ku por ta. Anto unda ku e kombersashon ta bini, ok, si mi ta keda bibu, pero den ki kondishon mi ta keda bibu? Anto si e si mi tin e derecho di bisa ku mi no kier e kondishonnan ei. Dus mi no ta kere ku, wanneer ku den nos kòmentnan nos haya hopi kòment ku e ta pasa na hospital, mi no ta kere ku e ta pasa. Atrobe, mi no por bisa 100% pasobra mi no sa. Pero mane e comments ne ku ne hopi hopi ne bisa ku ta pasa skondi. Mi ta kere hopi di esei a bin konvort wora mane so no ta na Aruba so tur kaminda rond mundu wora tempo di covid ku bo ta tin hopi hende na hospital ku ta na mashin anto bo tin paisnan mane Aruba inkluí ku ta hopi limitá kuantu mashin bo tin. Anto ta bai hega desishon ku e dòkter a mester bai kisa oke ken ta bai haña mashin i ken no. Anto hopi biaha nan ta kisa ku e persona ki ta Sí, pero e persona ta un persona di edat. Anto E esei tin tambe hopi no. tempu kaba, anto no tin un Sí. persona ku ta yòn, nan ta bai wak kon esun yòn tin mas. Skap'el e promé, Anto ya, promé nan ta ku. bai, anto Sí, pero asina por esei ta manera un forma di eutanisia. Sí, pero no, ami ta pensa ku esei ban sa bane ku bo bisa wòrdu di parti pasivo ke eseinan. Mi no ta kere ku esei ta un forma di eutanisia, pero si pasobra ken duna bo e derecho di kis ken ta biba ken no? Bo ta comprende? E persona ku ta di edat bèrdat, e ta un mama, e ta un, e ta. Pero esei ora krea di e situashon ku e mundu tabata ta e tempu ei, Exigencia, dus e si. no ta e no tabata un desishon fásil mi ta kere pa un dòkter bisa ke, pero el a pasa. Atrobe E mi ta no. tabata algo ku no ta Si. bai hende papia di dje. No, e kos ta atrobe nos no tin e sifranan, nos no i e dòkter moeilijkmente, difisilmente lo bai bisa bo boso kiko si, ma kis pa esei i no esei. Mi sa ku e ta tin un eskases di di informashon, ta tin eskases di material. Nos a manda pashènt Colombia e momento ei. Mi ta kere esei si mester duna gobièrnu AZV un pluimpje pasobra nan a buska tur manera. Di esunnan ku a bai Colombia lastimamente no ta tur a bin No tur a yega bek. A yega bibo bek, pero a hasi intento di yuda nan. Sí. Anto mane ku nos a bisa den den e parti di burnout, e episodio di siman pasá di burnout, e enfermeranan, e dòkternan, e personal di hospital a hasi un trabou ku bo no por ni imaginá. Si nan splika un persona kiko tur nan a hasi, bo no ta bai kere nan. Pasobra di tantu trabou ku nan a hasi, tantu sakrifisio ku nan a hasi. Oranan sin òf dianan sin drumi. Dianan sin por bai kas. Kòrda bon, bai kas tur hende ta wak bo manera ku ta lepra bo tin. Pasobra nos no ta, nos e ta kontagioso, tur hende sera paden. Pero abo tin bo famia, bo ke wak bo yunan, bo sa, e ta, i bo por bisa bo bisa mi no ta bai traha. Pasobra no tin otro pa hende pa reemplasa bo. Ke men, di e banda ei mi ta kere ku Salubridad na Aruba a hasi lo mas posibel. E mas ku nan Salubridad Aruba si, mas ta posibel pa nan por pa nan hasi. por awanta, wanta e crisis ku ta ta tin. Kon bisa Pero decisionnan fuerte, decisionnan dificil, mi no ta kere cu ta algo cu ta pasa den covid so, ta algo cu ta pasa atrobe. Un conseho si bo ke yam'e asina ke nan, mane cu bo papia cu bo casa, papia cu bo famia, papia cu bo hendenan, bisa nan kico bo kier, paso por ehempel bo tin e derecho di bisa cu mi no ke worde resucita. Kende si algo pasa mi, bo tin derecho di bisa, bo sa kiko, no bai duna mi CPR, no bai duna mi nada, bis laga mi. Pero e ta un escogencia pa fayece. Sí. Paso téknikamente nan por a revivá bo, nan por a trese bo bèk, si bo ke yam'é asina, pero bo a tuma e desishon di no hasiel. Oké. Meskos ku un persona, bo a bisa tòg ku ami konosé anto, un persona ta tuma e desishon ku e no ta tuma tratamentu di kanser. Tin tratamentu, tin kimo, tin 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 bestraling, nan por hasi atrobe. Pero e no ni puro, el a con, el bisa que no kier ni cuminsa nos. No, el a bisa cu el a bringa, bring'é e prome biaha. Ah, dus, pues el a, el a hasi un, el a ya pasa di e ru, Sí, e el rumbo a, caba. den e caso el a bring'é, bring'é di e prome biaha, el a logra, bo mester e prome biaha, e di dos biaha el a bin mas fuerte, mas difícil, anto den momento el a tuma e escogencia di bisa bo sa kico, no, mi no ta bay pasa den e tratamento bek, pero e ora bewust el a tuma un decision. Sí, pero e por ta e ta sinti su mes cómodo caba cu e decision, e sa caba todo, pues e ta manera trankil cu e decision. Sí, anto e ora pa nos ku konosé ta manera, ah, pero lucha no, bringa pa bo bida no, bo sa manera, si ta ami, si ta, Sí, pero no ta atrobe, ami. ora manera ku bo menshoná esei, atrobe ta pensando riba Ah, bo, bo, sí, sí, bo sí. disi bo, dus e ta manera un desishon emoshonalmente pa bo mes. Sí. Bo no ta pensando riba e persona. Pero esei ta kono pasobra e ora mi tambe por, bo, bo por, mi tambe no, pero bo por argumentá, pero e momento ei bo no ta ta ke tratamentu, pero na final sí. Ati ora bo sa cu bo bo por cambia di pensamento. Sí, sí ta un poco pas pero atrobe si bo manera ora bo pensa e hopi si bo pasa den dje caba anto awor cu nan ta bisa bo cu ta pio y bo no bon ke bay deal cu e coy atrobe e e stress cu ta duna bo mes stress cu ta duna bo famia rond di bo. Ku e bo tin ku e e manera hopi bia bo tuma e kos bo tin ku bo tin e bo tin ku bo hasi e tèstnan bo tin ku wara un periodo Sí. pa hasi si ta positivo of negativo. Sí, Tur e kos ta sí. E ta traha riba bo ta traha riba bo ta mas Sí, preshon sí, e ta sí. traha riba bo ta traha riba bo famianan. I i i ki ta pasa den e kaso ki e persona kinanan a wak un familiar di dje fayesé di kanser pero hopi kruel. Hopi doló no por hasi nada p'e. Hopi sufrimento, dus mi tambe ta pensa ku esei a hunga un ròl ku el a bisa boso kiko no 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 ami si no ta bai pasa den e koi si mi dia yega mi dia yega. I kanser ta un hopi kruel si no hopi diferente tipo di kanser. Kanser awendia no ta kuestion si si bo haya kanser e ta Ora bo haya kanser, si bo por detekt'é trempan, ku duna e dòkternan un chèns pa traha riba dje. Pues ta importante pa hasi check-up. Sí, ba tur sort di check-up. Sa las un. Atrobe, den nos kaso Jason, hòmber no, hòmber duro. Hòmber bo ta. Sí, anto wanneer kanser di prostat, anke awor ke nan por chèk den bo sanger kaba, si bo tin e bo sèl, bo bo wardanan, pero Pa mayoria ta un touché, personanan cu sa sa. Pero ami no ta bay dokter pa nan mish, no. Pa nan, pa nan. Anto e ora, si, anto mañan cu bo tin cancer, oh, miho bay haci bo testnan, bay saca bo dokter, nan lo yuda bo. Ja, ta dos dedo so. Si, e ta. Dos dedo por a salba bo bida. Si, e ta un bon slogan, mi ta kere. Mucho, mucho hende no, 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 no ta happy kuné, pero. No, No, porque pero ta, mi, atrobe ta decisionnan hopi difícil, hopi fuerte. Salud mental ta hungando un rol hopi grandi den e leynan di eutanasia, vooral na e paisnan cu tene hopi aña caba, mi ke sa Hulanda tene 20 aña caba. Sí, Hulanda. Hulanda cu België ta un di promenan cu a haci. Promenan cu a haci ele. Inglatera tin un movement basta grandi pa haci legal, pero nan ta confronta e mesun problema, no? Ke men, Nan tambe a bai wak Hulanda i Bèlgika i Kanada kon a introdusié i kiko tur, pero nan tambe ta yega na e punto ku awor ku nan ta bisando wara, pero nos tin ku hasiel e bon. I den kaso di Aruba nos ta mas leu atrobe di kas, si bo ke yam'é asina, pero den e kaso ei mester bai hasi un estudio basta profundo, oke, ki richtlijnen nos ta bai usa, ken por tuma desishon. Ken no por tuma desishon? Ta hasi un joke preparando ku e tema di awe, ta hasi un joke. Anto e next in line ta mi kasá. Awo si net ta rabia ku mi awo. Bo sa mane tin hopi pregunta, tin hopi um, gray area si bo ke yam'é asina. Anto um, ken tin ken tin e derecho pa pidi algo asina ku ta mane hopi pisá. Anto normalmente kontesta ta e pashènt mag di pidié, ta su kurpa e mag di disidí. Pero si e ta den kondishon pa tuma e desishon ta otro. Pasobra por ehèmpel un persona ku tin artritis si bo ke yam'é òf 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 kalker disease ku ta dun'é doló tur ora, anto ku el a fara di e di tin doló e tin e derecho di. Si, pasobra esei tabata algu ku ta bay mehorá, e ta bay keda bira pió. E ta bay bira pió, Bo tin tratamentu p'e ku ta pero tòg e no ta algu ku ta bay kura. Anto esei ta e e discusion eigenlijk. No si eutanasia ta legal of no, pasobra na Aruba e ta ilegal. E no ta legal na Aruba den niun manera. Ainda. So ainda tin chance ke bo. Si, si, si. Pero e ora nos ta bai e siguiente stap e ora. Si yega di hacié legal, ken tin e decision pa tum'el? Anto mane e trend ta birando cu e malesa cronico no a bai, el antei. Anto e cu inicialmente a nan tata tin e, bo sa, e de grupo cu ta bini aanmerking pa eutanasia. E parti di e grupo di salud mental ta birando mas grandi cu e malesa cronico. Anto e ora e pregunta ta bira, pero wara, esunnan di salud mental tin e derecho di di pidi algo asina ya cu nan tin problema cu salud mental nan ta apto? Bo sa cu mi tin hopi pregunta anto. Esei ta keda un pregunta cu mi menciona awor mane trobe si un persona cu ta sufriendo depresion anto ya caba e ta na e punto di bida cu bo sa en ke biba mas mi ta kere si esei si e eutanisia ta legal of no. E ta bai. E ta bai busca por busca manera su manera. Sí. Entonces ya e ta hopi bia manera ku nan ta busca no ta e manera mas no. bunita anto. Sí. Pero atrobe mi ta kere esei ta un tema parti di suicidio mes ta un tema apart. Pa Aruba por asina na Hulanda mes ku Belgia nan tin problema ku esei di decision imagina aki nan. Sí, sí. I i atrobe den e research bo ta haya mucha muher ta bai ya binti pico aña. E tin hopi problema ku salud mental. Anto e ta actually, como ta bisa manera, campañando pa e tin e derecho. Esei, esei nan ta bringando, no? Ken tin e derecho pa tuma e decision einanan. Comprende? Anto e ta, e ta un tema basta pisa pasobra con un derde persona of un, un otro persona por bisa bo sa kico, Jason, mi ta comprende bo cu bo tin dolor of mi ta comprende bo cu bo ta depres, pero bo no mag. Anto, dicon ken ta duna mi derecho di bisa bo cu bo no mag? E ta keda hopi, hopi dificil, hopi critico pa bo por bisa un persona adulto, si bo ke yam'é persona, bam, no papia mes ku nos ku tin minderjarig pidiendo, no? Ke men awo esei tambe ta un artíkulo ku awe mainta, si. Bo tin hopi mas, bo tin resien na Aruba mi no ta, mi no ta, mi no skucha un kas, pero na Merka vooral bo skucha hopi kas ku muchanan di, muchanan ta matando nan mes. Si. Pa salud mental. Salud mental. Si. Pero esei ta ku no, Awe mainta sa ku un artíkulo, anto e ta bai riba e den e kaso ei, e ta den e kaso di e artíkulo ei anto nos a skibi ku e mucha di tal edat, di bou diesocho aña sa bo ke yam'é, no tin derecho di bebe alkohòl. Toch? No tin No. No, paso... Bo bo papiando di na Aruba of di No, no, na Aruba. Aruba, aha. Sí. Sí. No, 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 no tin mag bebe alcohol. Ok. Nos ta di acuerdo cu esey. No mag di huma. No mag di huma. E no mag di vota. Perfecto. Mucha bou di dieseis aña no por duna, um, como ta bisa, permiso pa tin acto sexual. E no, e no ta, e no, e no, e no tin mag di tuma e decision ey. E ta minderjarig. Pero, den e artíkulo ei ta bisa, pero bo ta duna un mucha bou di dieseis aña permiso pa disidí si e ke un sex change òf no. Enta es un tópiko hopi Bo ta komprendé? pika tambe. Oké. Awor, ban kambia e, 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 e desishon. Bo ta bai duna un mucha di bou di 16 aña permiso pa bai pidi un eutanasia? E ta e mucha ta pidiendo of ta e mayornan ta pidiendo? Ken, ken ta esun ku ta tumando e desishon na e momento ei? Pasobra un mucha di shete, ocho aña bai, boso imaginá esei, un mucha di shete, ocho aña ta bai bisa su 18 mayor. Aña mes ainda ta. P'esei. Pasobra kòrda, bo selebro mes ta kaba develop ora bo tin 23 aña, hopi biaha esei ta e periodo ku Bo no a biba. bo selebro ta kaba ègt desaroyá. Ami tin 40 i piko aña i ainda desaroyá. Ke men. No, no, pero esei, no, esei, pasobra bo prese, hende muhénan selebro ta desaroyá ku 23 aña, hende hòmber ta No, e no a kaba drecha ainda, pero. 60 aña ainda ta mes un. Pero esei ta kono kon un mucha di minderjarig, un mucha di bou di tantu edat, di e ta inkomprendibel pa mi pa mi por bisa bo esaki ku e mucha ei mi no por bisa mi no ta bisa ku no por pasa nunka, pero e ta inkomprendibel ku mucha asina yòn por bai bisa bo esaki ku mi ta tuma un desishon asina importante pa mi bida. Ante ora, naturalmente, e pregunta ta bira, bon, ta e mucha ta disidí òf e mayornan ta disidí? Bo ta komprendé? Pasobra McDonald's òf Wendy's, esei ta su desishon ku a bisa tuma. Un pizza di Pizza Hut òf di pizza di Domino's Pizza. Te einan e desishon mag di yega. Ki koló di kès pa bisti bai skol? Bo ta komprendé mi? Desishonnan ku mucha por tuma. Anto awor bo ta pone un desishon asina grandi den man di un mucha, kual a pasa na Hulanda, el a pasa na Bèlgika, el a pasa na Inglatera, el a pasa na diferente kaminda, unda ku un mucha ta bisa, Bo sa kiko? Mi no ke sigui biba. Komportá. Komportá ku e mucha ei tin e outoridat, si bo ke yam'é asina. Awor. Pia, mi ta kere mucha, mi sa mucha psikolog promé. Atrobe. Pero atrobe, skarsedat di psikolog. Na Aruba sigur. Na Aruba. Na Aruba, Aruba tin mes no ta wòrdu pagá tampoko pa hasi trabou drechi. Nan no ta wòrdu apresiá tampoko. No, ke men. Anto esei ta e punto ku e e pregunta di siman ta bin kuné. E eutanasia ta e, komo bisa, e tema ku nos a kis e siman aki. Ku ta un tema ku mirando e reakshonnan hopi sensitivo i hopi yega na kurason di e komunidat. Pero e esensia ta ken tin e derecho di hasi un desishon asina. E dòkter a pasa na kaso ku m'a haya un artíkulo, den e kaso e ta na Hulanda, e e momento ei e dòkter a disidí ku e ta injektá e señora ku un un kòktel si bo ke yam'é asina. Ora ku e yu a bin puntra kiko a pasa, e ke men ya bo no ta tatei, amo a tuma e desishon. No, pero si e persona ta latino tampoco, ta bai asina tampoco. No, pero e persona no ta latino. E Ah, si mama, e persona mama ta- no ta latino. E mama ta tin problemanan cu cu diferente. Entonces e persona ta casá cu esun cu haci decision? Tampoco. Tampoco. No, no, e dokter ta riba Ah, su mes. dokter mes ta haci su mes. Ah, No, e riba su mes. Anto e dokter a ponele cu ya, e señora kinanan, pasobra atrobe nan ta nan ta usa hopi biaha un den e seis siguiente seis lunanan. Bo sa, nan ta nan ta us'e como un basis. E no ta skibi den niun caminda, pero nan ta us'e den manera ya, nan ta wak cu e señora no lo keda bibo tog, y si e biba mes e ta biba den un estado hopi dificil, dus e yu a bay cas pa descansa, whatever. Y e dokter dicidi cu e momento ey el a tuma decision, ya, that's it. No, pero esey ta. E dokter bay cera si. Anto e e yu ta bringando ainda su caso, el a bay si bo por yam'e medical board na Hulanda, e nan no haci nada, el a bay na esun na Europa, e ta bringando einan ainda pasobra con por ta. No ta, no por ba contacto e yu tampoco nada, na hun, na hun. E momento ey nan a dicidi, e dokter a dicidi cu esaki ta ta final di e señora. Ta den un otro caso na Hulanda tambe. E señora den momento ey a bisa dokter cu sa cu e tin hopi dolor e no ke biba mas. Den momento ey, ok. Awor nan a cuminsa e procedura, cu se no ta no ta bani bo ta dicidi awe tampoco no, es un procedura. No, es un proceso. Si, nan a cuminsa e proceso pa e señora bay den e e como bisa aanvraag di euthanasie. Ora ku a e yu muhé a tende, el a bai hospital bisa nan, Bon, si, pero bo mama mes a pidi, abo no por bisa nada, bo mama a pidi. El a bai papia ku e mama, e mama ke mi no por mas ku doló, ku si esaki esaki. Anto, pero bo a pidi pa nan hasi? El ke mi no, e no a pidi pa eutanasia. El a bisa ku e tin hopi doló, e no ke biba mas asina. Dus e yu ku nan bringando, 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 e señora tin kisa despues di e incident ei, e tin komo 12 aña bibando den un tehuis, 90 i piko aña, felis di bida. Pero e momento ei, Pero e un momento ku kere den stress kaba te momento opname, korekto. Tin bia bo sabe den stress bo ta bisa kono ku eigenlijk ke men. Pero ta manera ku mas lihé bo bai, menos dolor di kabes. Bo sabe ne, bo ta e gevoel ku manera ku ora ku hende yega na sierto edat, manera, ah, bo ta riba overtime kaba. Anto na Aruba tambe mi tin e gevoel ei, no? Na Aruba tambe mi tin e gevoel ku manera ku bo duna un voorbeeld awor di tempo di COVID, mas grandi bo ta di edat, menos nan ta bai hasi esfuerso pa bo. Bo sabe ne? Atrobe e ta mi gevoel, mi no sa si ta realidat òf no. Pero esei ta e gevoel ku tin si, i mi ta kere mas hende tin e gevoel ei ku ora ku bo yega na sierto edat nan ta manda wak bo mane. Ma beu bo bira mas si bo no tin famia ku ta ku ta bo estimá bo ku yuda bo, nan ta wak bo djis komo un. Awo, ta un bon tema. Bo hiba bo mama ku bo tata òf bo tata den Maristella òf den kualkier Saba òf unda ku ta, anto bo ta bai bishit'é, bo no ta bai wak, bo no ta bai nada. Ki bida e tin? Ki bida e tin? Anto biba mane hopi bia ora esei mane pas ku konosé hende kapas asei hopi bia ora esei pasa mane famia no ta bishit'é e hende ku ta mes trae nan tampoko no ta bai Kier. Nan mes si no ta bai wòri muchu tampoko kuné. No, pero atrobe dikon nos no ta bin ku lei pa kastigá e yunan ei? Dikon nos no ta bin ku lei pa kastigá e sinbèrgwensanan ento? Mi ke men atrobe bon mama, mal mama, bon tata, bon tata, den mundu kinan no tin perfekshon. Pero pa bo bai hib'é duna un sentensia, ni ku bo ta hues duna un sentensia di bai den un tehuis, anto ya. I guess ku dia ku bo fayesé nos ta topa. Bo sa manera? Bo ta imaginá bo sintá ta wak pafó ki ora ku bo hendenan ta bini? Ta horibel. E ta papia di salud mental, esei ta tortura mental. Sí. Pero Jason, atrobe un tema basta pisá. Nos a haya hopi reakshon. Sí. Maar awor nos papia hopi di hende ku tabata di akuerdo. Bon, ke pasa tòg un rato riba hende ku no ta akuerdo. Anto tur di nan ta yega na un mesun tópiko òf mesun punto di kon no ta akuerdo. Maar akinan por ta ta un persona mester ta e ta un pregunta hopi difísil. Nos no sa kon hopi dolor un persona ta sinti. Ta duro pa nan sufri. Mi ta mak mee ku dos ser stima di mi, ku dos ser stima di dje, pa mi mes komo un kristian den man di Dios. Ku kada hende por tuma su desishon, da esei ta di akuerdo. Anto ta tin hende bisa absolutamente no. Ta doño di su kurpa mester pensa. Anto kinan tin un ta no, Dios Dios a duna bo bida, es ku kier tuma e easy way out no pa no sufri, pa no sinti dolor ta un kobarde. Mester tampoko ta. Sí, pero mi por komprendé su kontesta sí. Sí, bro. Bo sa, atrobe atrobe nos komunidat basá hopi riba religion. No ta tur hende, no ta tur hende ta sigui e mesun denominashon. Tin e grupo grandinan manera katóliko, bo tin e kristiannan ta hopi grandi i despues bo ta haya tur e bo bisa e denominashonnan religioso. Anto pero mi por komprondé ku e pensamentu ta no, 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 Dios a duna bo bida, Dios ta kit'é pa bo. Mi por komprondé esei. Anto esei ta bin riba e punto di ken ta tuma e desishon. Paso un persona ku den su kreensia, den su komo ta bisa, su geloof, si bo ke yam'é asina, di su religion òf su lokual ku e ta vòlg, si e ta konvensí 100% kual den mayoria kaso ta ku tende ki ami no por para den sapato di Dios. Dios lo disidí riba e bida ei. Anto p'esei mi ta bisa bo, ora ku yega e momento pa tuma desishon, ken lo tum'é? Anto kiko kiko ròl e e e kon bo ta bisa e faktornan ke ta hunga den dje? Religion, famia, relashon di famia. Bo sa ke men tin hopi faktornan rònt di tuma e desishon si òf no. Anto e ta bira difísil, pasobra si e pashènt mes bis'el, kòrda bon ku si e pashènt mes tin e derecho di pidi pa eutanasia, e ta fastioso kaba. Pasobra den ki kondishon el a tum'el, na ki momento el a tum'el. Manda nos a papia ampliamente riba dje, ta momentopname òf despues el lo regrete. Bo sa manera. Pero si bo ta morto kaba, bo no regrete mas. No, pero hopi hende, òf hopi hende mi ta bisa esei, mi a yega di wak estudionan ku ta bisa ku hopi sobrevivientenan di suisidio ta regret ku nan a hasi el. Pero e momento ei nan ta asina desesperá ku nan a tuma un desishon ku kisas despues nan no ta nan no tin e mesun pensamentu. Bo ta komprendé ke men religion na Aruba ta algu ku nos tin ku bai diskutí den futuro pero ta un faktor hopi grandi den e den e manera ku personanan ta tuma desishon. Anto Si den e kaso kinan e persona ta hopi bisa boso kiko no, Dios ta disidí ora ku bo nase, Dios ta disidí ora ku bo muri. Un persona asina no por komprendé hamas dikon un hende ta tuma su bida. Di den kaso di eutanasia, bo bisa den kaso di un malesa ku tur esenan, òf den un kaso ménos, bo por bisa ménos ménos èrg, pasobra tur ta èrg, no? Pero Atrobe locual cu nos a bisa semana pasa, e dicho ta bisa cada ken tin nan cruz y cada ken tin cu carga nan cruz. Bueno, e hombre loke bo acaba di menciona ei nan manera, pues tin un un kinan tambe ta bisa manera tin un pa tambe tin cuenta di Dios cu Dios a bisa di, pero e bisa pa mata dus utilisa cacho por ehempel sin mag pero hende no. Sí, Dicon, aha, pero ¿verdad? manera es de que un cacho tambe ta un creencia di Dios, toch? Sí. Di como manda caba esei su bida, anto Sí, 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 e no mi ta comprende. Awor, nos no ta bisa ku... Atro, e ta, bera, e ta un tópiko ke ta... Sí, e nos no ta bisa ku ta meskos. Pero, um, den kaso di un, un animal pasando den difikultat, pasando sufrimento, hopi biaha e desishon ta pa, ey, ban pone drumi paso piká p'e keda sufri. Pero tin biaha kachó no ta ni sufri. Por ta e kachó a morde un hende pa ongeluk. Aha. Of el a e ta hunga, anto durante e wega el a morde un kachó, anto kina ta bin mat'é. Sí. Pero atrobe e kachó ta gezond. Pero E no ta gewoon, sufri. pero e desishon ta hopi fácil e ora, no? E ta. Pero un pedofil sí bo no ta tira mata. Ah, no, esei ta. Bo ta komprendé? Awo, awo ban pone kamindanan ku bo ta bisa ku, ey, e desishon di dje trobe. Tata ta bin haya ku un pedofil a mishi ku su yu. E tata ta bira dal e hòmber un bat. Awo, Esun ken ta ta dal bai e bat será? ta bai será. Ken ta bai será? Pero si ta, no ta na Aruba so, si tur kaminda Sí, e koi ta pasa. pero e ora ami ta bai será pasobra mi a mata hende. Pero e den un par di aña ta afó. Bai mishi ku otro mucha. Anto esei bo tin ku nos tin ku bai wak nos leinan pasobra tur ora nos ta bisa ku nos leinan ta antikuá i esei awe mainta tambe a skibi e daarover. Tur ora mesun storia. Kisa mi tin binti piko aña ta skucha nos leinan ta antikuá pero ki dia nos a hasi algu about it anto? Ki dia nos ta bisa boso kiko e prioridat ta pa ban pone nos leinan up to date? Sí, No pero ta pa cam- fácil. Anto sabe, sí, pero pa cambia ley, mester pasa esei, mester... No ta pero e te- fácil. E te Cuminsa. parte di e trabou, toch? Cuminsa un caminda. Haci, haci algo about it, anto despues nos ta yega. Pero no, nos ta laga e baca hoga, manera nan ta bisa na Aruba, anto despues nos ke haci algo. Pero, eh, biniendo bek riba nos tema, e ta un tema basta complica. De kere ku e preguntanan mester un tiki mas relax si, paso e ta basta kompliká pa buska informashon riba dje i saka un opinion si bo ke yama asin. Aunke nos no ta pa duna opinion, nos ta pa pone presente anto laga. Nos no ta nos mes no ta eksperto, djis dos hende ta papia ku un tiki whisky den bòdi. Si, kual no ta bon reseta tampoko pa papia ora bo ta bebe ku ben. Basta esun ku ta wak bebe responsabel. Si. Pero. Pero esei Jason e un tema. Hopi bisa, pero mi a trobe un tema ku nos mester diskutí kuné i manda ku semper nos ta bisa, nos lo touch back, pero ku personanan, invitá personanan ku ku tin un tiki mas knowledge, si bo ke yam'é asina, anto ban papia erover. Bo sa, Den nos mundo di di media nos tin yen idea, bo sa e podcast ta un un di e puntonan ku nos a kumsa bai di direkshon einan, e parti visual, audiotief si bo ke yam'e asina, pasobra lesamento nos tin danki Dios nos tin un grupo basta grandi ku ta lesa almainta i ta interact ku nos, ku ta eksihí nos tambe un kalidat di nivel, si bo ke yam'é asina, pa e korant. Pero nos ke bai haya e grupo mas grandi, anto nos ke bai pensa ku e parti di e parti di visual lo bai yuda un ròl. Anto lo ta lo ta hopi interesante pa hasi sierto preguntanan ku nos tin na politikonan, i foral politikonan ku otro aña lo lo bai den elekshon. Anto pa nos sa di antemano kiko nan pensamentu ta. Por ehèmpel, e guera, si bo ke yam'é asina, e pelea di LGBTQ, e derechonan di personanan LGBTQ a yega parlamento. Nos a wak personanan ku ta pro. Hopi emoshonal, hopi, hopi, kon mi bisa, hopi yega na nan, hopi e tema hopi serka na nan ku a a tuma un stand bo bisa pa nan pa nan ser nan keri. Bo tin hendenan ku ta kontra e momento ei of ainda ku ta hopi fuerte den nan konvikshon ku esaki no por i bo tin esun ku no a tuma desishon. Eseinan ta otro tema ku. Cobarde. Nada mas cu otro cobarde. Kier laga afo pero ya. E ta gewoon ridiculo cu bo ta worde paga pa tuma un decision bo ta cobarde. Pero ok. Ni show up sa tu. No, pero atrobe Aruba ta dividi den e tema ey di LGBTQ kinsnan. Pero ta temanan cu mester worde discuti. Si, y cu religion a hunga un rol hopi grandi. I ta hunga un ròl hopi grandi ainda. Sí. Pasobra hopi di esun ku ta bisa no ta pa esei. Dos ku òf ta esei òf ta un puro machismo. Sí. Ta un Sí. problema Pero atrobe ku nos ku nan tin na derecho, Aruba. no? Ami no tin mi no tin problema ku bo bisa mi ku bo ta kontra òf bo ta pro. Nos mes tin nos opinion, nos mes tin nos pensamentu, pero mi no ta mi no tin problema ku ban pone asina, den e ofisina di Awe Mainta tin hende ta pro i tin hende ta kontra. I nos ta traha Sí. trankil ku otro i nos ta diskutí ku otro, nos ta si bo ke bai un tiki mas ku diskutí de bes en kuando pasobra e tema ta hopi kayente, pero na final di dia kada ken tin e derecho di tin su mesun opinion. Pero lo ta interesante pa puntra ban bisa Miguel Manzur, Marisol, Gerlin, Xiomara, Mike de Meza, Arthur Dowers. Bo sa lo ta interesante pa kombersá ku nan anto puntra nan bo sa kiko what about abortus? What about eutanasia? Ainda nan por di kabe deal ku esun di LGBT. Pero pero bisami no, bisami ki bo opinion ta no, bisami laga lo Aruba sa kiko bo ta para p'e. Pasobra ami ke bota pa bo, pero mi no ke bota pa bo si bo ta kontra mi pensamentonan. Bo ta komprende? Anto esei ta lokual ku Aruba tin ku kambia ku Mi no ta vota pa e persona. Bo ta votando pa e ideologia di e persona. Ke men, como ta bisa, den caso, mi ta bisa un voorbeeld, politico ta bisa bo sa kico, ami ta contra LGBTQ, ami ta contra kico, kico. Anto ora si ami ta pro, Bo tin ku ègt bin ku algu interesante pa mi bisa ku mi ta pro, mi ta, mi ta, mi ta vota pa bo. Pasobra eigenlijk bo pensamentu ku mi pensamentu no ta I kuadra. akaba no ta kontra Esei, otro. esei mi ta haya hopi interesante den e generashon nobo, e gener- Gen Z, si bo ke yam'é asina, ku no tin e voto tradishonal, bo sa? Cosa, Anto- nan ta para hopi mas riba loke nan ta kere. Lo cual cu nan ta I nan kere. ta, sí, nan ta, of ban bisa, nan ta durf di para duro riba dje tambe. P'esei, lo cual cu nan ta kere. Anto, lo ta interesante pa Jason, bo sa, nos ta papia riba taxi, nos ta papia riba burnout, sa, nos tin tres tema cu nos ta bay saca, pero ta interesante pa nos temanan. Pone nan riba un sheet, si bo ke yam'é asina. Sí. Anto e ora no solamente buska e profesional, pasobra nos mester di e, como bisa, e input di e profesionalnan, pero ban papia di e politiconan, anto ban papia puntra nan, bo sa kico ey, bisa un voorbeeld, no tuma mi Leonardo, Marisol, bo sa. Ami ta pensa ku mester bin eutanasia na Aruba. Kiko bo opinion ta? Ta interesante pa sa. Sí, bo anos ta djis hende ta papia, pero anan ta anan por hasi desishon. Anan por tuma desishon. Anan por tuma desishon ku ta afektá e resto di Aruba. Y normalmente nos ta papia riba temanan di si e minister a traha of e no a traha, si el a pone asfalt of el no a pone asfalt, ki proyecto el a Si, haci. pasobra e ta storia di cada cuatro aña, Si, dus no ta nada nobo y, pa y, y Aruba. kiko ta pasa? Nan ke un schouderklopje pa haci nan trabou. Oye men, ba, mi ta agradecido na e asfalt, pero no ta bo trabou di pone asfalt. Bo ta comprende ke men, mi ta agradecido cu turista bin Aruba, Pero bo trabou ko, mi kere ku bo trabou di minister di turismo ta pa atrae turismo na Aruba. Ke men, bo bo ke un schouderklopje pasobra bo a hasi bo trabou. Awor, si bo a hasi algo, por ehempel, durante covid, bo por bisa kiko ku ta, pero durante covid, Minpres a para, duna kara, tuma desishonnan, esei ta un schouderklopje. I el a bo wak den votashon tambe kon el a bai dilanti pasobra e meresé. Sí. Pero atrobe sin cu nos bay den politica, pasobra esey mi ta kere cu nos lo bay un podcast diferente, nos lo nos lo dune un programa di riba su mes. Sin alcohol, pasobra cu politico cu alcohol no ta bay. Bo sa? Kisas ta alcohol nos tin cu duna nan pa nan pa nan Pa nan habri los un poco. Sí, los un poco. Cu mi por tanto nos tin cu busca algo mas fuerte cu whisky, sí. Pero Jason mi ta kere. Con abo ta bay cu rom? Ami no ta bai bon ku rom, ruman. Rom ku vodka, no sa mix su kos, esun ku dal por mi. Rom, rom, rom ta hasi mi hulk. Mi ka bai bringa ku tur hende ora ey, ami sa mi no ta bai bon ku rom. Pero un tema basta pisa, Jason, basta y bo wak e reaccionnan ta ta basta fuerte. Mayoria ta ta si. Si bo si mi por Sí, mayoria ta, ma pasa riba dje, mayoria ta riba, mayoria ta di akuerdo. Sí, pero ami ta kere ku nan ta di akuerdo pa Pa e loke bo a splika Sí, e na no ta komienso. Sí, e e Pasobra esei eutenesia ta mata bo, e ta mata bo mes legal, Sí. pero no pa tur manera mi ta kansa ku bida mi ke mata No, no. p'esei mes, Bo mester no? ag un motibo dikon, Sí. anto motibo bia ta un malesa ku bo no tin ku bo Króniko. bo bo ta muriendo, bo ta sufriendo kaba bo ta bai muri, just pa bo kaba bo bida mas lihe. Pero esei mi ta kere tambe, no, ku nos mi tambe I vooral ku manera mi a splika ma wou mi tata pasa den, mi tambe ta di akuerdo. Si ku mester bin un punto ku bo por tuma desishon. Mi ta kere tur hende ku a yega ku un hende sufri di kanser o malesa of diabetes tambe ku nan ta kuminsá kòrta bo pida pida, bo ke bo ta bisa si lihé mi ta kere. Pero lokual ku ami ta ta komprondé i awor kinan ku nos ta hasi un siman di estudio si bo ke yam'é asina pasobra nos no ta pretendé ta eksperto, bo ta ripará ku awara nos ta ta komprendé ful algu ful diferente. Anto nos ta ta pensa hopi riba e mashin, ora ku nan a pone bo den kamber apart, pa nan ta bisa e kamber di morto, anto esei esei no ta eutanasia. P'esei mi sa bo no tin hopi ku ta bisa si pero nan no ta nan no no nos no tin e informashon korekto di kiko ta eutanasia i kiko no. Anto e ora nos ta generalisá tur kos komo eutanasia. Pero ya, mi ta kere un singular ke aki nan. Sí, nos a yega, nan ta zundra kaba patras e Nos, kamera. pa esnan ku ta wak, si bo ta interesá pa duna e e diskushon ku nos tin ki nan, tur djamars ocho ora di anochi tin pregunta di siman riba Alma e e Facebook page di Alma Inta. Dus, i tur siman nos ta hasi pregunta, pregunta diferente, diferente, e por diferente tópiko. Tin ta preguntanan pika bo bisa i tin ta mas lighthearted, mas relax. Dus, Si bo ke join e e diskushon. Pone bo comment. Pone bo comment, anto nos lo pasa riba dje. Nos ta lesa, kere mi, nos ta lesa, nos nos ta lesa tur comment ku bin bon i malo, bon i malo. Nos ta lesa tur comments ku den den e postnan di Awe Mainta. Nos ta apresi'é enormemente i vooral di e lektornan di Awe Mainta ku ta hopi pika den opinion. Bo sa, nan tin, nan, nan, nan ta un, nan ta un persona hopi, como ta bisa? hopi bezig ku tur lokual ku ta pasa na Aruba, anto no ta hende ku ta bai reakshoná normalmente riba kualkier post. Pero ora nan duna un opinion, un opinion nan ta duna un opinion hopi al caso, hopi elocuente, hopi fuerte. Dus nos ta apreci'e hopi. Pone bo comment, nos ta les'ele. Um, y nos kier yega na interact cu e comments nan. Ke men, Sí. Nos kier yega na e punto cu nos por conversa cu e lectornan asina via Facebook of riba otro social media nan. Um, pa nos tin mas informacion, pa nos sa con nan ta pensa y un dia nos lo topa y conversa cu otro. Um, Drunken Cast bo ta hayele riba Facebook, bo ta hayele riba YouTube y Spotify. Ke men, si bo no ke wak nos cara, tambe ta bon, scuchele via Spotify. Um, mayoria podcast ta wordo scucha anyway. Sí. Ke men, Hasta riba YouTube mes bo por pone, dok riba YouTube podcast, bo por pone riba YouTube en bo ta scucha. Di scuchele, sí. Dus e no ta habri men un video. Si bo tin comentario of op- en aanmerking tambe nos ta ta welcome. Sí, bo por dal Laga den nos sa. comments nan di, bo por hasta comment door riba Spotify tambe bo por laga comments Sí. Dus bo laga riba, of riba YouTube, Nos riba ta lesa nan, Facebook. Sí. Di kere ku pa mi ta un tema basta pisá atrobe. Sí. Danki pa e Nos tempo. bai tres glas abo bebe aki. Sí, biaga bai tres glas. Danki pa e tempo. Nos ta apple juice tanto. Toch? De apple juice ta, toch? No ta apple juice, no. Eso moest ganhar me No, ta. no, no, no. Aki nan no tin fake, sí. No tin apple juice. Eh, bro. Hey. Maar danki pa esun gewak. Danki, sí. Y te otro bia. Salud.